Meteorologi za jutre najavljuju pohmarenje, ktore prinješaje mocnjejši diž i zmenšanje temperaturi, ali je i dalje i nad prosekom za to tu čast roka. Minimalni temperaturi bude od 4 po 8, a maksimalni od 7 na sjeveru po 11 na juhovostoku Banata. Na sobotu i dalje bude pohmarene zo diždžom, ali i za hladzenjom, ta diž bude prehodzi do šnjihu, peče na zahodu Srbije, a po konje znja i u centralnih i sivernih častoh. Na sobotu bude du siverni i siverozahodni vitor, a temperatura bude u opadovanju. Na njedzelju i na ponzelog bude pohmarene, zo slabim šnjihom i temperaturu kus višu jak 0 stupnji, a na vovtorok šenje občekuju padanja.